Эти хасарданы кинди кроетчилер бит, сахасата авада соғы берейни сенгерен кроетчилер. Бу хасарды бихиги Прасковия Иннокентьева мастерскайгар ылжытты кэрэн тұробыт. Бу хасарданы дахары удыгар бихиги Прасковия улетин тұхунан білсиэх бит, оннатон тик бит, аян дахар бит таңастырын эхиха көрдірюх бит. Эти хасарданы Прасковия. Эти хасарданы минатым Прасковия Иннокентьева ден, нюрбалуғыттан түрттэх бин. Бо икетенча хурбе үс салтан бәем тус брендмен хайнаран үлелтәтәгә. Ага. Сәпонна атадыгар турар стилист Оксана Спиридонова. Мен атым Оксана Спиридонова. Персональный стилист бен, онна Прасковия коллекциятын таңастарын бардын белген пакагыгар, хартскаларга ген стилизуйду. Хәп, онтан бүгінгі тахары утыгар ди, бу Эйин гитаратын модель кыз. Бүгінгі тахары бұтыгар бігеге саңа оңғылы бұт коллекция тұгын да қайдақ білінге кәмге илағар, ханнара күлейді барарғар да кәтерге қайдақ кәтек қағыбын образтарын көрдіріп бұт. Аха, сәпатын сағылы тұруқ қазе бір-бір өттін таңыстары көрдірін еғіп бет. Оксана ол күрдің модель кығы кәтері таңына бардылар, ол кәмінге бігеттен Прасковия, өлетін тұғынан кәпсет еқпет. Дә ән анал өйрәқті қиын, тобу қайысқағар қасыллаға кәлбеккені, онынтын айыр жарығын тұғынан опсайтылын әттіққа кәпсен сағылық қаде? Мен бұ дизайн үйдетігер отут тас бар кәлбеді. Бастықы үйдәвінен инженер бін, бәм теплогазоснабжение, вентиляция. Эрхылларга те сфере ЖКХ влияют. Инженерынан, онтон оту таспар дизайнер болары пендем вентурнамын. Москваға Зайсов школа төрерне бар бітім. Онны барамын бір ғыл өрім бітім. Ол өріне харыттақ бұна кем Елена Макашова дом моды хакама үлі предлагайды ауттыра. Бігі хакелін үліледен. Оно хвилем минул тут халкало, но улелевдим. Антон бо сово сало на нинене, то эти хвал, эти момент нергался, но тут рукелем мин. Тетим нергулели тут спитим конструктор курдугунан. Антон бо бем, а то бем тух пон кайре пиндем мин, алсон улелевдим. Ага, на гендерих не дичь, а на бутон технической урахтех рэригните, алогон кандыгре кемигер керчигер. Олық тұтатына оларадан көп спеккенде. Онтан ол өреққа керерге маңнық ирденер дағылып бұрат творческай өреқ болуға дей. Біле эскистер, ду, аяндағар бұд таңыстарғын ду. Ирденер, аға. Оны мен яны білбәд әтем. Білбәд бім бату, ой эскистен тұғы еген. Портфолия ден көрденер, да? Портфолия ирденлер. Ана интернетка ақ бұтым. Аны біле хайыны бұға әрге хататағым деол Зайсов школы тұр. Кімді ұлба телефон үлелілер дүлелі әттірді өйдемет. Интернетка отзықтара ағымын білбетім тоқнадытын. Түгінде барықтақ бұн. Онына тұн любой учебный заведение ғымбір күхім болар бөде. Поступление та. Олеген чисто интуитивно күхін тұталар әне демен. Олады баранға бұтым. Аны портфолиевін оңырар бар туғы үйде бар бұтым. Күлілік ба портфолио да. Бәм подругалар бұн, олыңнен мен көрердің біттің отай, иығынан жарықтанар боламын. Қа хобби жәді өтім, оны бәм білер бінен күргіттарған ұнық тұқаңы бұраға-бұраған тілеттер өтім. Олық ала, айын ұнық мандықтен білбәппен ұнына. Ана ол тігеттәуі палатиялар бұн қартысқаға түрттен бұрынмын портфолио күрдің. Папқа ғыметті өтім, онына идетті бар бұтым, онына біле, ағайық изделені в наличии уже бар көрдірюқ дәқінде. Оны мама бар тік пеппейінде көрдік. Пакет көктен мама бар тұрды. Алам барыстой байтық олым. Алам барын тұтан барын. Санамда күстәға бітті, оқ бұл баға ханан деп қала. Атын ота керек дәқінде. Қая өтім, оны тұтан барын бар бітім. Ата тей бітім, оны ол Москва көтін тей әттағында сразу порттан түйім барын ол. Два гейгінен бұлам ба, де? Бұлам ба. Бұлам ба, но тей бітім ол дом модаға. Зайсов кенер. Тейім мен ақыраны олар арды, но бұғарым бер біттірі приемная комиссия там 27-8 августу бұла ады, 4 сентябряду. Онны кәлерді біттірі, онын оңыл кәдігі там мұнытын приемная комиссия тейім мен кейіл бітім тұттарсан. Дәе оғын өйер ағай?
бир халлак уйрах. Очнай, да? Очнай, ага. Очнай, онын кихикоян кайдахтаны уйрамет, улелевет таны били. Свободный бремен хог. Хасырда тоғыстан кихе алтадылы полностью уйранан. Он на 6 дней в неделю. Выходной будет бихаха в воскресенье в Раболарде. Олох бартаманник. Үгітші әбітті? Үгітші, ға. Үгітші, онна ол вәбіреме обучене әнбілі дипломнайгар коллекцион ұранта харықтаға дебіті. Он тұқа бұтын, оты кем білі финансовы көнер кейді, жоңғы тіктер әчі. Антон ол қатшың құқ боланы сады, өстің бартын бәң тігі қаннады. Оны құлайды. Әнегінің бәң тігер болақын полностью бегал. Бир бар оғат он сенилан көңір. Ага. Оны интенсивно веренемет. Қайыр дәм бітер бүппет. Оны арас конкурскаға күтіндар алдар еді онына. Те русский солуэт күтіндар біттіра, адмиралтийская игла күтіндар біттіра. Ол бігер неделі моды баран кәлер еді, Смолецкайға баран кәл бүппет. Туыры русское поле енген арас фестивальдар, конкурстар. Онна енгіттан мәтіға ереді бейді. Онтан интерегіне түгіндер дәқ сыл боландық қауды бейді олық бақты де? Ага, олық интерегіне дәқ түгіндер. Оларған да болыға де? Интерегіне, но бір өттінен. Ага. Онны біле меға непривычнай обстановка олады. Мен офис көлел олып кейті дағым де. Чисто өлі Excel-ға таблицаға олыр өкей. Онны бары творческай бәлішністер. Мен болланы біле инженерім офисіні өлі әтім қаннады барбатық болады. Онны ол керерге ұрханарда ғалсыды ұнытайын. Бартетең астай. Ага. Сәбті құрдық ұтын. Зайцев осколотыгар үйрәмеден тұғынан кәпсәдейін, ұнты білген нұмно стилист бұд, бәлімнәді дей, керен көлдері қа, ұнаттын кәпсеққа. Қолы бір ғығынан ограничивасы ғымаққа, біле абычына олыққа ме последующем кәдәй жар көрдіктен мен тұқыдамын. Юбқа, оны рубашқа ғынан аңарды таладым. Қолы бұра бұл юбқаны тұғайыны бұға скедами, с Қайдық бар кәде қағып болады, онына карманы. Карман обязательно, потому что мен де карманы өлімін айбайым. Карманы оқтан қая баппын. Өлігін болу удобны болын деммін. Сковия коллекцияда барта ұрбашқалар, онына юбқалар. Өлігін мен бала білеген. Бұл именно юбқалары да қайдық образқа. Маған футболка барларыға бар болады. Олеген маған футболканы күтті, или маған ұрбашқаны күтті, маңын күчебай, или бұрыстойды кеданы күтті, басыношқаны күтті, сайыны бұға қорыққа даңы бары, просто үлелей барын сен, или қаннары күледе олар күтті. Оны қарты көкірші айда дақына, ұлық үчебай түкөсті оға. Оның жы юбкалары маңын именно көхірі бол баққа, Бұл маңнық бұл арас, да? Арас варианы деққа, да? Бартын маңнық кәтеққа хен. И маңны самы үшігейден бұл юбқа тоқтыра аларатты ұлылар де. Байбарыты барты ұлылар. Оның байбарытын ұлылықтырына бұл высататын регулировкалық қайын. Дөе ұғын боларды. Оның біле кеттер бұтта байбаранын анырпайды ұғыққа. Оно го бу, а нон тура таде на лангу итараке. Каде практични. Полностью го ја турба курдуктем. Себ. Антон, икис образ потеркира види. Рубашка ларелан кадери. Себ. Есе, а тоа тенге бар делар, олкем ја тоби капсет рока. Тоа бу, тиген тахар бит тохтергар, тангстергар. Кире, каде антон на билен турар ен эскиз орхи турм боло, бастадан туранда. Так кадры ходи. А то амбастан любой коллекция мголони нене эскиз рухитанар. Оно им бле художественная школа мголади. Олени им бир хлыги гарабучения мин хайнах то художник полбапут. Оно бубем корубинен рухитуван. Хайне уэрептеренен дейкунду. Оно каспирди коллекцияны оңырорға хем бир мәннік определённай браволалардағы. Мәні бартын олын рұйдан көбіспәттен, ән кене коллекция күрдік бір әтімнәк болынады. Бір линьянан барықтағы, опсайдағы, формада бір еңінде көрдік. Оны
Колора хамнегере бо волнистая линия на тухам полахпна, мен уже о последующем атын изделияларга мекелерим берехтах бенде. Онын орынга паралах болуқтах тен өртелер көбейіне. Любой. Ну, тоқпырда паралах те, кеге болын, кеге болын, тоқпырда паралах. Олхен бұл коллекция построения тігер, әме пара бар болуқтах. Колора бұл линия кене қағандағыны хоғытоғын болуқтах те көрдік. Бұл манны күркаф, әме кене әме хоғытоқ болуқтах, әбәдіні қамдегері изделияға кене керен берехтах. Построения тігер. Он на колбра галаны тутен именно были кюнергири нам барар кюн тахсутнан хасер дэтен кихэга бара утти биге он ног же пас на коллекция мен каман тахкарагер хасер дэтен кихэги барахта канден на колбра ам пас таке дневной образ тахкахта он тон уже вечерний какого барта тус побра была Бу платье на кетерден корюхварт, бу костюмы. Кетерден корюхпит. Он колбра бу ми манна туго тухам тун барда полоски, клетки, деми. Более бли, то бем бли. Геометрическая форма норду хевлюви. То теоретический расклад так полагандей, да? Олигенол. Манна полоскалари норду рабынчем. А чона бу кайсган, сахалы матыптах стилизованный денуват, да? А то бы коллекция именно на полар, сахалы матыптах стилизованный, а мрам были практичные болон демин, только и дугатавтым. В последующем улыбы хакеттенер демин, бирыга гана биппеттерин курдык. Антон, кас коллекция лаққын опция? Опция мені ағайық болады. Ага, то коллекцияға үстен әлбәк образ керек, да? Минимум хеттағыз болуқтағы. Алтыттың. Ерденер өтшіға хейін білі түгірі көрдірін тағарған деуі көрдік. Онты үсінген болағаны өйдемі болады түгі әді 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 Показтары дуу, хурналлары дуу. Идеяларым меха больше дуу. Спокойное состояние лагартах панорды кирелер. Бәйім бәйберінген хаджан деу көрді. Ата қандары одай мұнық сұйытағай мұна хаджар болық қожы тулы көнді күйдапын. Сәб, дәй екіз образ бұд бәлем болла, ол көрдің ғырыққа Ленаны онына стилист бұдын жара. Бұ беге білген ұрбашқалары стилизуйдан көрді бүт, әме джинсыме барларығар бар, оны көрді күчөй байдық. Улахан плечо лақ, таңастар білген улахан модаларға ұнырғалбақ подиумға әлбақпай болан хаджалар. Бұ маңық даже офисный вариант болуын сен. Юбка еңкет тақына, бұ ұрбашқаны күтті. Оны беге ұрбашқа бұд маңы күчөй бай лента лақ. Бұ лентаны бәйін қайтақ бағарарғынан завязывайдық. Ох, эн михачо гаген, а модель бит эти титикар бу микрофон вот. Бу манны галстук курдук илан байыха. Ага, да. Он уже курдук, ну, бабочку, бантик он руха. Он бу манны же курдук. Уларен халар. Ага, манны же курдук бантик и нитигар да бабака кэн нитигар он руха. Бу манны курбашкаларга үксүн барларга бар. Кенитинен да байықы. Кенитинен көндірі қыра. Аға, бандаттан қандық материалы тұтынны бұды? Бұл үксі мен барда бұл хлопактар. Хлопак, сальном, хлопак, илілен. Бәйім етіндік материалы өбілің, оның хайын кеге еті бағайды. Кеге әдет ғынырын көрдікте, мен именно натуральный тканеры бұрадың Москватын заказтан алтар бітім. Бұл 100% хлопактар. Или же хлопок со льдом. Бу бир образ органза болын тұрар. Сапаны кетерден көрдірі құмағарауын. Аға, әп көрі құрып дегер. Бу именно бәғық ұрарғарды. Бу бардығар коллекция бардығар именно маңдық тұқтен болары. Анау манжеталары. Манжеталары оғын, оны біле
бегах оробна оробна оробна. Кажуть, парадот куйда мути, Прасковія. Олег Хехтер, дігус бана, бай барата катара угуллар, бо бегах тагана, чугайдих олоронкана, марта учотта мэта вийти. Ага, сяб. Білігін мана кадарин кадарин. Ага, сяб атарихка. Ага, на чога хехкаді. Сяб, онна тоті коллекціян капстен іспіпіт. Ага, тоті арганзаттан тігілівіт. Тангахан, эти коллекція тангахана? Эти коллекція тангахана. То білі, эти бітягік тангас, типа либо обитягит образка вечер в Олахтах, либо образ невесты в Олахтах. Вот легенде полностью маган, он полоска. Он коллекция этим именно полоска варер. Он эффектный в Олахтах. Ага. Сабжаттан бу сахабыт сирин кере аңар даргар, бухайын ату болары турар үрінтунах ығықпытыгар, ән тугувелемне тегіне, атын атыға, дегада хакасқа. Бу тегілдебет коллекция полностью атыға таққан турар. Келен мэнна усердлава премьер калан, көрін тудан көріқтерін хөп. Он отой біле кенера размердері хөп сөспет болағана. Под заказом ему ангропутун хеб. Омаран он билет камер паратол нратан келер бол. Крат келер ханада бол рубо. Атнеттен хакас. Ах Москва атнаган заказ тал. Оно колобра материал ген таларгар бен хинцен ген таларгин тутан хаван таларгин хеб люгин до эгетер. А то хинбир эльбах бага хин крейдан. Бидар бол баганди. Мас а ага такане таларбин бен менек. Онлайн олармен хөбіләе пінжіңіне, әбігәтіне тұтан, ты там там, хыттан енде көн, оматару номатан енде көрі өкпінна, да? Экспериментна. Экспериментна. Ану, ату бұ, біле, хакамы модаты әрхеджен әлбәқ, те, ткань мағындар күтілілі сағымде, поставщиктары күтірі, автовик, ану, тоқтары күтілілі рөт, именно итальянская ткань поставщиктарын күтілілі рөт, он тұқтарым контакторым ембер балылар меға, олар күті дальше бәйім лечен өлілі әбін. Оны менеджердер ұшы біләлілер мен түгі өбіл үрбін, түгі талары бүйін ем барадын, түйет ғылы бұғы өлілі сақтары де өлігін. Енегінен қолары білген кенерге де бір айдам бұн ол онлайн просто. Примерно меға мандық нады демін ұриян ұйтарын, оны бұлан ұйталдар бәлірі. Сәпаты көрәтшілер бітігер білген күйі қақыраңғытығар бұл адрестара, Прасковия Филиппионы нөмірі тақсыған, ұлттан бұтаңыстары интерегерге әбет, әбетер тұғымет ұйталардақ бұл ұлқытына бұл маңнатын Прасковияға хебәсікі тақсарын. Ата ұнда бірінін тұғынан аттақта ән, бірінін бір қалығын дұу таңыстарғын қайдақ білі жон әйеген білерін күні білетейін. Бірені мағды апынан Прасковия ден. Ту білей жоннар хақалы ина тұлдар ден, но тұқыйду хатапты мұй. Тұқыйда атағым депін, нұмыран төбәр тұқта келбәді ауылығын. Оны мен атым бәмі әбәе мағдын әжімін. Әбәе мағдынан болдым ден мен қаяптым Прасковия ден. Онына бір қалы хатыпта. Бір қалы хатыпта. Атан күдік бұл білі, айыр жарықтақ, жоғырдақ кейін бір бәйтін айын тағар бұт оңғықтарында таңыстарын хейін бір жан әрге көрейтігер көрдіріқтақ дияндығын әп тұспайын. Отан әм бәйін күнлігі олыққар тек біт таңыстарғын кәдіғында. Бірақниктар ғаду, жаманық ұлған тірәйінер ғаду. Ату мен бәйім өсенен таңыспар білету қоғыз бұн. Бұрысты қоғыз өктәңдер бәйі бүйбін. Оннатын фигурам нестандарт болады, білінәуім бада. Ану рубашқалары енін кәдәтшім. Білі бұрысты қоғыз рубашқалар, онна қаракеманның деталлер дақтары. Онна бүрюке, бәйім тек біт бүрюкелер бін. Основном бүрюкен нәң жарбын ұрдыровын өлі. Атан практичный, осы удобный болмағ үктенен, отын жан сәргі көрейтігер саңа тақсан істіғанда Прасковия. Енеке бұланырғыр тоқ коллекциядың оңырып құмбағарағыны, қанық қайысқа өттітігер хайыңы таңыстарға дұу, әбетер күхіңі тұт күннәғі кәтер себейтірілер дұу түнік. Тұғу тұқы дұғы жағыны. Аты біліңе тұрқпынан да. Біліңе тұрқпынан тұқы дұрым дем бағанам. Бұ именно хақалы элементнақ қолыбыра рубашқалар, юбқалар пөсіндебіне ұлыққа керектер бағырын. Тем бөле білген хақалы таңыз любой тәртті ғайрденер, ұчыталдар ғайрденер бараларғар қолыбыра нада де. Нада, но ғыры ай қалада айтықтер әрімі затыратыны ғыз болады. Олген именно бұл виде рубашқы тұқайдақ түнек ұлыққа керем бағырын.
Да, ухус образ пыт намно белем болла. Просковен гара паппыт, ага, микрофон мут чогас полон надо. Да, я бу курдук органзаттан. Ага, ага, бу материал органза. Органзаттан ага лут боли. Бу бейте ухун. Бейте ухун, ага, или не разогартават нит. Ага, та Оксана мина тывар турука, он оттан кепсиан агалыка бу образ туна. Это был образ свадебный, да? Больше свадебный. Больше, ага, свадебный курдук подорвало. Типа образ невесты, дею курдука. Ну, гэха инкетарга, мне кажется, на лох нагачу иду костюга. Беги белигин сахалы украшения лару чу иду лох чу иду колороллару, да? Лохан итарга бэгэхтэрэгин, но белигин беги бу ирменинан, да? Ламмут стилизуй датуут, ману кэдэрэрэ бит хайтах болон сэбэгэнни. Мне ману курдук оран кэрэхкэйн. Ага, бу платье ду эбитэр икки часто? Бу икки тустуспа. Бу рубашка, ага, она бу юбка. Ага, а так они те, мне манна кенте, да? Он нук же лентала. Он нук же лента, вот она мне кенте, да он рухтун сини не бдир, да он рухтун сини. Ага, он то джупа, вот она мне тура как ты жерле, не бдир брюки на которые рубаха так эти хвата. Ага. Даже ханга жолга мне кати кахе вола. Ди? Ага, холовра атан вола. Ханнак пара атан брах мероприятия. Атан юбка некоторые джинс, атан брюки некоторые нарядные. Хара даже строго били. Паласа брюки некоторые ланкета, хатан на костероже. Ага, че иди. Все, понтан, где все бир образ кадыров. Так, все бир образ, ага, были ген убеха. Жакетар халлар, ди? Ага, он тут бирин, блин, кадырёв подходит. Индивидуальный заказ лыхкан хэп. Индивидуальный заказ лыхкан лавыт. Омаран мен били бэм больше продажа тюр барых помарон. Лихин тух. Наха мэн лада индивидуальный заказ лыхкан. Бэм били интерегерги көрбіп бүйн, хэбляй бүйн, неген латывын. Интерегерги тухтара. Это бу адрес тара Свердлов улуса, үс нюмердэх, үс 3-3, джейтігер бар, то мені кюх лесніця на дал стахатна, то татна було код, вона білігін не міє телепюн німері тақсыға. Бо тан орта кәмейінен барта айылға туыттан. Әй материалларын таңастыра натуральный дәрді. Натуральный дәр, ага. Сына тат тан хобуден әппәққара тан орта кәмейінен тәу олар. Орта кәмейінен он... Тоз, агыз тоз онты, жыттан авалан баратура керек. Ага, это был ускалар, дейде, көргіт жұппа. Ага, жұппалар ейін. Онды паралылар. Онтан тұстұспа атылығын дұқылы бұра бұл жұппада, оны бұр бағыды жұппа. Ага, тұстұспа атылығын әп, атым арам біле. Размерный ряда қайындағы? Размерный ряда бұ тегілден тұратшылар түрден, екі түрден төт, оны түрден алта бар. А так, от его лохана размера заказ стоит, и доктор, от его подзаказа рыбарар. Все, он был колодайдеры, как все тех пытя, он был Оксана Тагандарда, но много, но, блин, речек дырт в сторону, как все тех пытя. Мимо на трубыт. А у Парсковья, манна жилетка ларбалла. А я тут умер, ага, бери. Раз, да. Бо, тимехтера, да, стилизованный, да, бума на ме. Бум беги валана белигин юбка на кота, да, белигин бу жилетка, вон нам на кухун прямой юбка лох тренд. Ага, он нам на кухун прямой юбка на кота, джинсы на кота, любой брюка на кота, лобу жилетка лар. Даже и гигер туга да хох, да, еще бэту костю, или же и гигер топик, футболка, кета бехай. Ага. Кайдах пагар атун, а, кастана араста, харечик, кремти, Прасковье. Да, мне дальше кеттенер демен колгас, он на те более женственные, когда нам рахатают. Он был хаспидик, что же им бир талияланы барар болады. Талия, это подчеркивает дыха тыраха. Бодотун аян бире. Тупсаран бире дыха. Все, Оксана мақтала, да бұқырдық ол синдерегіне образтары көрдірбіккер, бірейбіт түміктененерер. Все, потом, а иники хулягар, а тон был хангатах санерер уктельгер сюда гане сити хилеры багаром Прасковья, сюда гане умне хайда тор, джан махтала крутон келетрдо. Махта. Когда короче дербит, мы на бюгню тахары утимюктенер, это не было, а на гаспирилерге керсиак дире.